Kas sinult küsitakse, millisena näed oma tulevikku? Anna parim võimalik vastus. Ütle, et sul on plaan A. Plaan koguda tarkust Tallinna Ülikoolis. Kui sinu kutsumus on looming, on sinu plaan A Tallinna Ülikooli Balti filmi, meedia, kunstide ja kommunikatsiooni instituut. Pikk nimi, me teame. Aga siin leiad oma suure idee, omandad julguse ja oskused visuaalses keeles rääkida, võtted, kuidas oma mõte suurde maailma viia. Ah, et vaatad maailma läbi arvuti, otsid ja lood uusi lahendusi. Siis võib sinu plaan A olla Tallinna Ülikooli Digitehnoloogiate instituut. Koos Eesti vingeimate asjatundjatega vaatad siin maailma otsa kui teiselt küljelt. Näed praegust vaid kui tuleviku trepi esimest astet. Oled see, kes võtab vahel sõna Eesti hariduse teemal või oled unistanud olla õpetaja, teenäitaja, särasilmse lapse heakaaslane. Sel juhul on su plaan A Tallinna Ülikooli Haridusteaduste Instituut. Kool ootab taas meistreid. Tahad teada, kuidas su keha tegutseb või mõtted arenevad? Soovid olla ise terve ja teisi targa eluviisi poole tõmmata? Siis otsusta plaan A kasuks. Tule õppima Tallinna Ülikooli Loodus- ja Tervisteaduste Instituuti ning päranda tulevastele põlvedele veelgi parem maailm. Võib-olla huvitavad sind emakeele saladused. Köida põõraste keelte ilu. Soovid leida ajaloost tulevikuteid. Tahad anda maailmale uue filosoofilise sisu. Sel juhul on sinu plaan A Tallinna Ülikooli Humanitaarteaduste Instituut. Filoloog või filosoof, eks mõlemad kõla hästi. Soovid saada pädevaks riiki juhtima, ühiskonda uurima ja mõtestama, seadusi looma ja tõlgendama. Sinus on ambitsiooni ja õiglustunnet. Pole üllatus, et sinu plaan A on Tallinna Ülikooli Ühiskonnateaduste Instituut, läbilõige kogu ühiskonda puudutavatest erialadest. Nii siis, plaan A ja Tallinna Ülikool, ehk selge sihi seadnud õppejõud, rohked praktikavõimalused, kaastudengid kogu maailmast ning tänapäevased kui tulevikku vaatavad erialad.